Ну вот, Надь, смотри, вот так вот, видишь, забор как перенесли. Вот. Там уже вот даже административное здание поставили. Так, значит, у нас здесь такое дело. Вот эта емкость с водой, которую здесь поставили в 4-м микрорайоне, около бывшего стадиона, ну и нынешнего, емкость с водой. Здесь раньше было кладбище. Вот смотрите, что я здесь обнаружил. На вот этой осыпи, которую откуда тут подгребали, неизвестно. Человеческая бедренная кость и таз, остатки таза. Вот, пожалуйста.
хулиганы. Ал кеттік ал, мұнайлы мұнау дейтін, несінші күн бүгін, бесінші күн тұр. Жоғарда басшылар өтірік ақпарат беріп атыр, жұмысқа шық кетті деп. Біз бесінші күн бұйырта тұрамыз, алтыншы күн, жетінші күнде тұрамыз. Мұнау полный мұнайлы тұрып атқан. Бізге келіп атқан ешкім жоқ. Біздің шаруамыз шешіп атқан, жылап еңіріп атқан халықты қарайтын. Или сөйлесетін ешкім жоқ. Осылай, басшылар жалған ақпарат. Шығып атыр, скорей шығып атыр. Біз әйел тұрып, бізден хабарласатын ешкім жоқ. Міне бәріміз тұрмыз. Ой, бой, драться будешь, махаться до крови. Та-дан-тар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 ан-